Hola, ¿qué tal, amigos? Bienvenidos a esta transmisión de Deportes Televicentro. Qué gusto estar con todos ustedes para compartir el derbi sanpedrano entre Maratón y Real España. De inmediato, la presentación de nuestra transmisión. En el estadio Yankel Rosenthal de San Pedro Sula, el Maratón recibe al Real España por la jornada 4 en la Liga 5 Estrellas. Los verdolagas llegan después de caer goleados en el clásico ante Motagua, 3-0. El equipo que dirige Salomón Nazar se ha reforzado mucho para este campeonato y tras un duro inicio de temporada buscarán la victoria en casa. Maratón lleva 3 victorias seguidas ante los aurinegros, una racha que hoy intentarán aumentar. Por su parte, la máquina ha logrado 2 victorias en sus primeros 3 partidos del campeonato local. La fecha pasada le remontaron a los lobos de la UPN con tantos de Darixon Vuelto y Marco Tulio Aceituno. Eso sí, los dirigidos por Julio el Palomo Rodríguez vienen de perder en 3 semanas en su visita a Costa Rica 3-2 contra el Herediano. Esto por la Copa Centroamericana. La última vez que ambos equipos se enfrentaron fue en la fecha 3 del torneo anterior, donde en el estadio Morazán, los Esmeraldas se quedaron con el triunfo 1-0 tras la volea de Selvin Guevara. A continuación, Maratón versus Real España. El clásico sanpedrano lo podrá disfrutar aquí en Deportes Televicentro. Compartimos con todos ustedes la cartelera de este fin de semana. ¿Qué es lo que se va a vivir a nivel de nuestra Liga Nacional? Bueno, lo primero es el partido que vamos a compartir con todos ustedes entre Maratón y Real España. Sábado, 3 de la tarde, aquí estamos. Estamos en la previa, en el recorrido, rumbo a ese partido. Este sábado, el otro partido que se va a jugar es el de la UPN contra el Génesis. Ese partido se juega a las 5 de la tarde en Choluteca. La Real Sociedad con el Victoria se juega el domingo a las 3 de la tarde. Y el partido del Olancho, del Olimpia frente al Olancho FC, ese partido está suspendido. Mientras que el duelo de Vida Motagua se juega hasta el domingo. Bueno.